Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer dawqcawq puq ma. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf aqduimaf tiqkawv lof-aer aryamq tiq yamq parya-awr nae, tiqkawv lof-aer parya tanq dzoerlar-awr nae, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu garkawv deuq-anr janoeq jasawr-eu aryamq parza-euq baqda mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf jawrshar dovdov-aer jawrluf mae laer ngar noeqtmq ma. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer yawnymr nymr laer ghae-eu aryamq yur-awr nae, tiqkhaer larkhaeq Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu garkawv tiqkawv-anr haw-awr nae, tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr-awr dzawgeuf lar ma. Iqnan tiqkawv lof-aer janoeq jasawr-eu laer ghae-eu Jarlif ardeuv nga laer ngeur nar, Yorhaq sanqbof yawhuiq 9 yawzaq 25 lafkhoer anr-eu Jarlif ardeuv tiqdeuv pyeuf-eu mae. Nymr tiqkawv lof-aer gui-awr nae narhaq geuflar kar-eu. Tsawrhaq khoerghaq aer-eu, Aqyawf iqbaxzaq ngeur-eu maqngeur-eu khoer lawnmr-aq, ngar maqsiq. Ngar siqnya-eu ghaq, yawbae ngar myavbaef baef-eu khawf, nymq-mr myavnuiv mawrlar-euq heu tiq hmq taef ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe gui dzeur yaf-eu Jarlif heu tsanr lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur daefle ngae nae myavbaef tiq ghaq-anr myav bimawr lar-euq garkawv pyeuf-eu mae. Garkawv heukawv lafkhoer aqduimaf yawmuiq paq-aer guihaw-awr nae pyaevtser mawf nar, aerpaq-aer ghae-eu ghawqmya jeq, jasawr paq-aer ghae-eu ghawqmya jeq ghawqmya kawv anr-eu mae. Aerkhawfni, Jarlif heu tsanr lafkhoer heugar taef-aer aqduimaf haw-awr nae janoeq jasawr geuflar kar-eu. Aqjeq mirnae, yawzaq 25 heu lafkhoer tsawrhaq heughaq aqjox-aer teulof-aer aer-euq nga laer aernar, maeqhu paw pyeuf dzeur yaf-eu garkawv deuq-aq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr myavnuiv bimawr lar ghaq-eu taf nar, aqyawf-euq lafkhoer pyeuf dzeur yaf-eu garkawv khoer pyaevtser-eu mae. Aqjox-aer janr-awr nae, nawr myav mawrnya lar-iq laer, aqsurghaq nae janrlaq laer pyaevtser-eu mae. Paqliqsaer khoerdeuq-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr iqbax pov mawf-eu mae. Teumirnae, heugar tsawrhaq heughaq yawzaq 25 lafkhoer aernaeq-eu, Aqyawf iqbaxzaq ngeur-eu maqngeur-eu khoer lawnmr-aq, ngar maqsiq laer aerkhof naeq-eu mae. Aerkhawf, aqyawf siqnya-eu tiqjeq-aq, aqjeq nga laer nar, yawbae ngar myavbaef baef-eu khawf, nymq-mr myavnuiv mawrlar-euq heu tiq hmq taef ma laer aerkhof naeq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, myavbaef heughaq aqjox-aer aer nga laer ngeur nar, ngaq-euq lafkhoer pyeuflar-eu jeq ngar siqnya ma. Sanqpaq Yeqsur iqbaxzaq pyeuf-eu hawr-eu maqpyeuf-eu khoer, ngeur-eu hawr-eu maqngeur-eu khoer ngar maqaer naeq nya. Aerkhawfni, ngaq-euq ghawrmawr lafkhoer, ngaq-euq mawrdo lafkhoer pyeuflar-eu jeq ngar aernaeq nya ma. Ngaq-anr myav bimawr naeqlaf-euq mae laer aerkhof naeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqdawq yawf-aer paraer lef ngae tiqjawr-aq, Sanqpaq Yeqsur nae ngaq-anr myav bimawr lar-euq mae. Ngar yawqjeq yawqnavluf mawrlar nya-euq ma. Arbawr mawrnya, tsawrhaq deuq-anr mawrnya. Khoeruqtaf, ngaq-euq daefzir heu-aq, yawbae ngae nae myavbaef baef-awr daefle-euq khawf aqnymr-aq, myavnuiv mawrlar shaw ma laer Paqliqsaer deuq-anr aerkhof naeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-anr aqyawf mawrnya lar-euq mae. Arsaq saq-aer ngae, Sanqpaq Yeqsur myavbaef heughaq-anr narhaq naeq-eu mae. Nawr tsawrhaq-euq zaqmar-anr jan ma lor laer. Tsawrhaq khoerghaq khawfni Sanqpaq Yeqsur-anr paraer naeq-eu, tsawrhaq-euq zaqmar-anr jannya ni aqsurghaq la laer narhaq ngae tiqjawr, nawq-anr ngaeqcawq luf-eu ngar ma laer aer ngae tiqjawr, tsawrhaq khoerghaq khawfni Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-awr uqduq tanq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf dzawgeuf-eu jeq aqgeu jeq parmawr lar nga. Daefle ngae nae myavbaef heughaq aqyawf daefle-euq khawf myavbaef pyeuf-eu khawfni, myav mawrnya lar-euq mae. Aqda aqma deuq, aqyuif aqnyir deuq, yawqghaq yawqnavluf-anr mawrnya lar-euq uqtaf, nymq pov dzawr-aq, aqyawf-euq guiqlanq saflar paw myavnuiv khawfni parmawr nya lar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, Miqyaer-euq Zaqmar, tsawrhaq-euq Zaqmar mae laer aqyawf janlar-euq mae. Arnavni Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq paq-aer nga. Teumirnae aqyawf nae Paqliqsaer deuq-anr aernaeq-eu mae. Yawbae ngar myavbaef baef-eu khawf, nymq-mr myavnuiv mawrlar-euq ma laer aernaeq-euq mae. Aqyawf-euq daefzir lafkhoer yawmuiq jeq pyeuflar-euq parlar-euq jeq-anr aqyawf sarkir kamq naeq-euq mae. Teumirnae, iqnan ngar khawf aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr ghaq heulof-aer bifnaeq mawf mir-a. Myavbaef heughaq lof-aer aqyawf myav mawrlar ngae tiqjawr, aqyawf sarkir kamq naeq-eu mae. Ngaq-euq daefzir lafkhoer Sanqpaq Yeqsur nae myav bimawr naeqlaf-euq mae laer sarkir kamq naeq-eu lof-aer iqnan, aqyuif aqnyir deuq tiqpav nav deuq-eu daefzir lafkhoer Sanqpaq Yeqsur nae mrnaeq sharnaeq-eu zanqler paq-aer ghae jeq ghawqmya jeq jav taef-a. Aqduimaf yawqghaq navluf-eu daefzir lafkhoer Sanqpaq Yeqsur nae daefzir lavpar naeq-eu ghawqmya jeq jav taef-a. Aqyuif aqnyir tiqpav nav deuq-aq, nar-eu gawr-eu gar nae taqler-euq mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq mae. Tiqpav nav deuq-aq, yapir yamar dzaqyaef dawryaef-awr, khoer-euq lafkhoer taef-aer daefluf jawrluf gar Aqda Miqyaer nae cawba naeq-awr, maqmuiq-eu maqjaq-eu dzaqyaef dawryaef-eu jeq, yapir yamar yakhawq jirbaq deuq-anr darnya-euq garkawv deuq maqaer, sarkir kamq naeq nya mae. Maqngeur nar tiqdeuq-aq nar, aqyuif aqnyir deuq-eu daefzir lafkhoer yawqha-euq daefzir lafkhoer maqaer, shaq-eu zanq-anr artiv-anr jawr ngae tiqjawr, Miqyaer nae guiqlanq bifnaeq laf-eu garkawv deuq sarkir kamq naeq nya mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yawqghaq yawqnavluf-anr heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Miqyaer nae nawq-anr mrnaeq laf-eu yawmuiq jeq aqjeq jav nya. Sharnoeq haw. Ghawqmya jeq jav taef-a arlawq. Aerkhawf ni tiqjeq taef-aer noeqdov-awr nae khawf ni, iqnan nawq-euq Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu cawqdeuq-anr maqaer, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu lawrcif yaqdeuq-anr maqaer, Miqyaer nawq-euq daefzir lafkhoer yawmuiq jeq aqjox-aer mrnaeq laf-eu, nawq-euq daefzir lafkhoer aqjox-aer lavpov lavpar naeqlaf-eu, aqjox-aer bimuiq lar-euq garkawv khoer yawkhav khav-aer jamaeq naeq-awq. Heulof-aer jamaeq naeq ngae tiqjawr, Aqda Miqyaer-anr aqcawq marmar ni siqduq nya lar-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr janlar nya mae. Iqnan sarkir kamq-aer tiqjeq-aq, zawr muiq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq baqda mirnae aernar, sarkir kamq-eu baqdanae tsawrhaq ghawqmya ghaq Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya lar-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, huiqdzaeq dzaeq-eu sarkir kamq-eu jeq-aq, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr aqjox-aer siqnya lar le laer sarkir kamq naeq-eu heu, huiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf-eu mae, muiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nawq-euq daefzir lafkhoer Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya lar ngae tiqjawr, nawq-euq daefzir lafkhoer aqjox-aer muiqlar nya-euq, aqjox-aer parlar nya-euq garkawv khoer aqcawq-anr sarkir kamq naeq nya mae. Heulof-aer mr ngae tiqjawr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer zanya mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqcawq-anr bae aqjox-aer sarkir kamq naeq nya paq nga laer aryamq pov-awr aryamq yur-awr nae jamaeq naeq kar-eu. Heulof-aer mr ngae tiqjawr, tsawrhaq ghawqmya ghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr siqnya lar taef-a laer yawnymr nymr laer ghae-eu aryamq heu lafkhoer, aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq yawqnavluf khoertav Aqda Miqyaer nuisar-euq laqkhaq caer-eu jeq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Guiqlanq huiqma.